Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы бонмӕ сӕрмагонд мадзӕлттӕй ма иу у хъӕбатырты цыртдзӕвӕнтӕм базилын ӕмӕ сӕ сног кӕнын. Уымӕ дӕр уӕлдай ӕргом здахынц. Ис ын программӕ дӕр, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр ахӕм бӕрнон куыст кӕнынмӕ нӕ зивӕг кӕнынц. Сӕ хӕсыл ӕй нымайынц. Ирыхъӕуы цӕрджытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ сӕхи тыхтӕй райдыдтой Колыты Аксойы номыл скверы арӕзтадон куыстытӕ кӕнын. Фӕнд дзы кӕнынц, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, йӕ цард райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд чи сӕвӕрдта, уыдонӕн цыртдзӕвӕн саразын. Уыцы хъӕуӕй тугкалӕн тохы фӕмард 100 адӕймагӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр не сты ацы бонмӕ. Сӕ бинонтӕ ӕмӕ сӕ хиуӕттӕн ныр дӕр ма цӕрынц уым. Цӕмӕй сӕ ном ма ферох уа, уый тыххӕй ахӕм хъуыдыйы фарс рахӕцыдысты. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизӕн Советон Цӕдисы цӕрджытӕ зынаргъ аргъ бафыстой, уый дызӕрдыггаг нӕу. Хӕсты быдырмӕ Цӕгат Ирыстонӕй бирӕ ӕвзонг кӕстӕртӕ ацыд. Се сгуыхтдзинӕдтӕ абон дӕр нӕ рох сты. Ирыхъӕуы цӕрджытӕ сӕхи тыхтӕй сфӕнд кодтой, сӕ хъӕуӕй нӕ Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы хъайтартӕн цыртдзӕвӕн саразын. Цӕмӕй райсомы бон нӕ кӕстӕртӕ дӕр уыцы хорздзинад кӕной ӕмӕ сӕ фыдӕлты фыдӕлты куыд никуы ферох кӕной, кӕуыл архайӕм. Скъолайы йӕм ис Ортӕ Ирыхъӕуы скъола, 13-ӕм скъола, стӕй мӕнӕ лицей. Ӕмӕ уыцы фӕсивӕд дӕр-иу ардӕм куы ӕрбацӕуиккой мӕнӕ бӕрӕгбонты, мӕ сыл-иу афтӕ сӕ фыдӕлты фыдӕлтыл фӕйнӕ дидинӕджы куы рбариккой, уый нӕ фӕнды. То есть это как, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, патриотическое воспитание, зӕгъгӕ, хиуыл архайӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдон цы зындзинӕдтӕ федтой, уыцы зындзинӕдтӕ тынг бирӕ сты, тынг уӕлахиздзинад радтой. Ӕмӕ махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй сын сӕ ном хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сын аргъ кад кӕнӕм. Ныртӕккӕ цыртдзӕвӕнӕн йӕ бындур аразынц. Ацы хъуыддагӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахъуыд 100 000 сомӕй фылдӕр. Проекты кой куы айхъуыст, уӕд фӕзындысты фӕкӕсджытӕ дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, алы хъуыддаджы ӕххуысгӕнджытӕ куыд разыны, афтӕ фыдгӕнджытӕ дӕр. Ам дӕр афтӕ. Цыртаразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕх фесӕфынц сӕ кусӕнгӕрзтӕ, ралыг кӕнынц электрон тыхты телтӕ дӕр. Цард, йӕ рӕсугъд цард чи ныууагъта мах тыххӕй, мах сӕрибардзинады тыххӕй, уыдонӕн нӕ кӕнӕм, нӕхицӕн нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ йӕ цӕсгомӕй лӕг ӕрбацӕуы ӕмӕ ардыгӕй зӕгӕлмур дӕр цӕмӕ хъуамӕ хӕсса исчи. Нӕ бон у ам камерӕтӕ дӕр сӕвӕрын, алцыдӕр у. Фӕлӕ мӕхи дӕр нӕ фӕнды. Мемориал байгом кӕнын фӕнд кӕнынц 2002-ӕм азы. Снысан кӕндзысты Уӕлахизы бонмӕ. Куыст нырма бирӕ ис. Мадзаларазджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирыхъӕуы цӕрджытӕй хӕсты быдырмӕ чи ацыд, уыдоны нӕмттӕ ныффысдзысты цыртдзӕвӕныл. Ныртӕккӕ сӕ номхыгъды фӕнысан кодтой 400 адӕймаджы. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Хетӕгкаты Константин, ахӕм хабӕрттӕ.